анайёслэн нуналзылы сӥзем концертмес пумиталэ «Чеберяй» ансамбль. Тани нош люкаським кызьы. Туннэ та анай нуналэ. Котькуд ар одӥгаз ӝытазе тазьы ӵош пукиськом ӝӧк сьӧрад. Ӝӧк вылтыр сиёнэн, юонэн нылъёстэ, пиостэ тон возьмат. Выль ке та кадь, оло, капчиен бергаськод тон весяк гурт дорад. Шорамы учкыса, сиськытэк тыремын ми кӧтыд, нэнэе. Киысьтыд чаркадэ веръятэк кутэмын ни йырыд та вие. Нэнэе. Милемыз бурдъяса шуд сӥзид но, дорысьтыд. Ортчемзэ валалом малпаса туннэ нош. Нюро вал паръёсыд. Тодӥсько, унозэ уйёсыз синъёстэ кынэтэк поталлят. Ми шедьтом эшшо кылъёсыз вераны. Вераны та анай нуналад. Э, лирик-любитель, ну-ка, кошк татысь. Тынад даже нимыд но афишаын ӧвӧл ке но, давай, дуй, дуй, дуй. Ма мон тани сцена вылысен яратоно анайёсмылы но варманайёсмылы кузьым лэсьтӥсько. Чебер кылбур ведь со туж умой кузьым. Мукет кузьымлы коньдонэд ӧз тырмы? Ваньмыз коньдонэн уг мертаськы, Костя. Я, мын, мын, мын. Отын мукетъёсызлы кылбурдэ вералод. Давай, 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 шагай, шагай, шагай ни татысь, шуи. Озьыен, ӟечбуресь! Да, туннэ туж, туж умой нунал, анайёслэн туннэ праздниксы, чапаськом! Вань анайёслы бадӟым-бадӟым тау шуиськом! О, а кузьым, кузьым, кузьым ай дася! Исаков! Исаков! Исаков, проблема, Исаков! Тон мар туалетэн пыж кадь бызьылыса ветлӥськод? Исаков, проблема, Исаков, Исаков, проблема. Тон истеричка, дугды. Кыӵе проблема? Кузьым вунэтӥ. Кыӵе кузьым? Ну, анайёслэн туннэ праздниксы ведь. Ну? Вот. Допустим. Ури-бери нылъёсмы кинъёс? Анайёс. Так, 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 стоп! Тон соосын мутишь, мон эшшо радын но уг басьяськы. Так что анай луэмзы быдэсак тынад виноватэд. Коть кыӵе ДНК-тест подтвердить кароз, мон отын ни при чём. Ужпум со бордын ӧвӧл, Исаков. Мар бордын сэре? Кузьым ласянь вунэтӥ. Никитич! Проблема! Проблема, Никитич! Проблема! Озьы бызьылэм возьмаськод вал-а? Ну, вообще-то малпанъёсам вал озьы луоз шуыса. Ну, мар каром? Эн сюлмаськы. Али мон ваньзэ решить каро. Давай. Жингырто асьме тодмо кырӟасьёсмылы, соос лыктозы но, кузьым луоз. О. Мар-о, долкаса сылӥськод, вай телефондэ. Малы? Мынам ас балансэз быре ни. А? Ме? Ну, мар-о? Мар ке трубказэс уд куто? Ма, конечно, уз кутэ, соос так ни кулиса сьӧры возьмало. Вот, если адӟиськод ке, соосыз зӧк, ма, дырыз. Пумиталэ Геннадий Бекманов! Геннадий Кузнецов! Юрий! Я, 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 я! Ваньзэс тон пуктӥд но, ини мон тодӥсько мукетъёссэ, вератэк но. Чалей, чалей. А? Всё, ваньмыз пуктӥд-а? Вот. Ӧжытак кырӟалэ, эн чале сомында. Не заслужили на. Тӥ мар отын кызьы возьдаськиськоды, чале, азьланьтӥз потэ. Вот, вот, в общем, эшъёс. Люкаськиды тӥ, милям таӵе проблема. Тани та придурок. Ӧвӧл, ӧвӧл. Тӥ со долбоящ? Ӧвӧл, ӧвӧл. Тани та дундук. Ӧвӧл, ӧвӧл, та, тӥни адӟиськод-а, тыныд тупаськыны но шедьтыны уг лу. Тани та, в общем, Никитин фамилиен нимо адями нылъёсмылы кузьым дасям вунэтэм. Так что, эшъёс, туннэ мар курим, сое ик быдэстоды, я вал-а? Вераським? Отжимаськыны? Отжимаемся. Та со шутка вал. Ладно, всё, мынэ, мынэ, мынэ. Всё, хорошо. Мынэ. Пойдём. Нош Сергейёс, Сергейёс нош тӥ кырӟалэ. Туж ено куараосын кырӟалэ. Милям ури-бери нылъёсмы жингрес куаранэз кылыса, одно ик та пала мед вуозы, ялэ. О-о. Яра. Пумиталэ, Сергейёс! Анайёс но песянайёс, егит мон тӥледыз вазисько, Митрей Сергейёс! Юрия ӧвӧл-а, юрия ӧвӧл дыр, нош дыртос на вылэ анайёсмес ӟечкыланы Юраос. мылы но анайёсмы, ӟечкыласьком тӥледыз, анай но анай. Шуд но тазалык тӥледлы ваньмылы вань. Ваньмыз, ваньмыз та дунне вылын умой мед луоз. Егричка Юрий. Егричка Юрий. А вот и Юрий. Зарниям сӥзьылэн воректонъёсы, дырекъяськиосы, уждурлэсь азьмон дырокчиз, дырмечиз. Улонам со кельтӥз тӥлесьтыд кылсярысь, дырокчиз, дырмечиз. Улонам со кельтӥз тӥлесьтыд кылсярысь, улонам со кельтӥз тӥлесьтыд кылсярысь. Завтра пожарче печку и погреться домовой, а потом схожу на речку за водою ледяной. Дров берёзовых подбавлю, золотых поленьев жар, а потом на стол поставлю старый русский самовар. А потом на стол поставлю русский самовар. Ах, печки-лавочки, эх, печки-лавочки, на печках ласково поют сверчки. Лавка, лавочка, да сядут парочки, погрейтесь чуточку, старички. А ты, дорогой древний, загляни мне как-то в рот. Шепотом по всей деревне, знаки скоро на погост. Все кружат толпу мёртвых посреди крестьянский дом. Заходите, люди, в гости, печка лавочки споём. Заходите, люди, в гости, мы вам пропоём. Ах, печки-лавочки, эх, печки-лавочки, на печках ласково поют сверчки. Лавка, лавочка, да сядут парочки, погрейтесь чуточку, старички. Лавка, лавочка, да сядут парочки, погрейтесь чуточку, старички. Ах, печки-лавочки, эх, бертӥсько ке дорам, вуисько ке гуртам, дыртӥсько адӟыны анайме. Пуксисько ке вӧзаз, учкисько ке синмаз, буйгатэ со мӧзмем сюлэмме. Анае, анае, ул кема, бертэммес тон возьма. Ураме потыса пумита. Куно ке адӟисько, шулдыргес луисько. Шудбурдос гинэ пусйисько. Анае ке виша, шуныт кыл ке вера, 10 арлы пиналгес луисько. Потыком келяке, ӟеч кылъёс сӥзеты, лулпушкы йӧнаса кылисько. Бертӥсько ке дорам, вуисько ке гуртам, дыртӥсько адӟыны анайме. Пуксисько ке вӧзаз, учкисько ке синмаз, буйгатэ со мӧзмем сюлэмме. Праздник мынам вуиз лэча ук. Ой, старинайлы вера, йырса асьме ыштытозь туннэ пусъё. Мар-а ыштыны малпаськод тон? Йыр визьме, шуко, Лиза, со сыӵе арбери, кудӥз тынад ноку но ӧй вал. Кыӵе меда кузьымъёс, пиос асьмелы дасязы? Дасязы меда, ай вунэтӥзы пони. Ой, Лиза, ну малы тон ныш-пурт кадь выжкод? Ой, вала. Не тупи, значит. Соос тани ӵукнаысен торговый центръёстӥ кузьым утчаса бызьыло ни дыр. Ирина, Ирина, тон со торговый центр сярысь вообще номыр но эн вера. Малы? Потому что ветлӥм. Тӥ бон кылёды ни. Ма ветлӥм ини торговый центре, атаман. Аслым толлы вуиз, тани коть басьто, малпай, Мокеровой. Зина, мадём-а, мар-а, отын тае вератэк кельтоно уз лу. Кутӥ мон визь аслым штань, значится. Золъяй, маке уггес кукъёсан тэльыл, татӥез маке пасьта. Зина, ма тэлляськон? Так, Лиза, наверно, лосины, я так думаю. Ма, какой ещё будет, малы тон татӥез кускыса пасьта, шуко? Ой, немедленно кыль, Лиза. Кофта со. Советъёссэ золъян куказ. Ой, с тобой. Ну, аслым халат приглянулся. Мертан кутски, значит, оно. Советсэ уг шедьтӥськы. Ма, тӥни тае, шуко, Зина, однозначно Китайын вуремын. Ай, визьмо дак, сейчас, сейчас, шуко, разберусь. Консультантлэсь юало. Как по заказу лыктэ, значит, консультант но юасько. Тут, говорю, саез забыли пришить, ничего не но. Мадам, шуэ, внимательно смотрите этикетки. Это вообще-то чехол. Чехол для одежды. Табере та куспын Лизамы ыштӥ. Нервничатьтыны кутски, кытын мынам та 50 килограмм нафталинэ. Мама, ещё вот тут рядом была. А, бадӟым мунёос вылысь, туж чебересь дӥсь адӟи. Мунё ик эн шу ай, кӧня со нырысь сылӥз, учкиз, малы та ас вырӟылытэк сыло шуса. Восемь, какой? 8000, шуэ. Ой-ой. Таиз, пӧй, сколько стоит? 5000, шуэ. Эшшо одӥгзэ юано кариськи на, кышкаса но, ма но дӥсьтыса но дӥсьтытэк но. Нылы, это сколько стоит, юасько, но таиз кышкемытгес кадь гинэ но, бакча сульдэр. Пугало, говорю, вот это сколько стоит? Бабушка, шуэ, это вы стоите перед зеркалом. Ну, мон тоже продолжаю, значит, шопоголить. Шедьтӥ аслым ярамон платья, о, так сказать, но мертасько. Лизалы возьматӥсько. Лиза, шуко, яраз платья, о, но малы ке но нымыр кадьгес адскисько, маке тӥни та вылам умой уг кадь пукы. Гусеничной ини. Ну, да. Сказали бы. Зато ини, о, вылад колбасаед, шоколадед, тортед, шашлыкед, табанед. Туж умой пуке. Да сэре, Лиза, мон зря, мар-а, заводской столовойын 20 лет зарабатывала казённые калории. Тоже мне. На, не зря, видимо. Вот. Пись мертаса жадьяй мон дӥсьё. Эшъёс, всё надоелогес ини но, наконец-то быръи. Зина, шуисько, всё, таиз мыным тупаз, кельшиз, яраз, всё по душе, беру. Учкисько но. Тормоз, шуко, Лиза. Азьлад лыктэм платьед со. Вот я тэ. Табере нош мон аслым шуба учконо на ӧй вал, пыри шуба учкыны. Та шутозь мынам тае ышемын. Ма, соос пе тыныд, о? Мон ещё вот озьы ини экскаваторын ваттылӥ. Йыр экскаватор. Ма, уж тӥльсико бере кытчы однажды. Эскалатор со, экскаватор ӧвӧл, тоже мне. Шуба учконо на, шуко, кельёс сиыны кутскиллям. Ну, сиыса быдтӥзы ке, соку ик басьтод. Лык ини, шуко, Зина, лык ини, лык ини, мон тыныд отын духи быръи, дотоез, кадь чебер ческытсы но, о. Ну и мон Зинаез духовой отделэ, преждевременно. Духовой. Скоро постигну. Ну и та монэ бытовая химия отделэ, духовой. Басьты, шуэ, басьты, 100 процентов яралоз тыныд. Эй, эшъёс, учкисько но. Эн, эгыдыке. Освежитель воздуха для туалета там. Басьты, всё равно яралоз. Яралоз. Ветлӥм озьы ми. Цельной день, эшъёс, ветлӥм торговой центретӥ, о. Ну, экскурсия кадь лэсьтӥм. Ну, мыным до того яраз. И вообще экономно. О, всё при себе осталось, значит, да ведь. О, и вообще, Лиза, не волнуйся, асьмелы туннэ татын кузьым сётоз на. А, вот, понятно, понятно. Да, да. Сётозы, сётозы, ну, я. Тӥ малы шонер борозда вылысь кошкиськоды? Нылъёс, тӥ но татын-а, мар-а? А кытын тӥ малпаськоды? Ми кузьым нуэ лыктӥм татчы. Кузьым? Ну, кузьым. А кузьымъёсмы вань-а? Тӥни со вал-а кадь, о чём речь, девочки? Уг, вроде уг. Кузьым. Ну, значит, за подарок, о, ӟуч сямен, о. Gift по-английски. Geschenk по-немецки. Голландец бере подарок. А валай, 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 мон малпаськисько, валай, кыӵе кузьым бордысен кутском шуыса. О, милям соосмы трос. Трос? Трос. Ну, вот, нырысь соку кутскы вераны, кыӵе кузьым. Ну, нырысь ик верано, нылъёсмы, ӧтиськомы тӥледыз 24-тӥ но 25-тӥ декабре концертамы. Кыӵе, кыӵе концерт? А, туж шулдыр. Тани «Ирония судьбы» яке Выль арен нимаськоз со. О. Нош эшшо ӧтиськомы тӥледыз. Эшшо? Эшшо, эшшо. Эшшо ӧтиськомы тӥледыз мукет концертамы, кудӥз ортчоз 5-тӥ январе. А кытчы со концерт? Ну, таиз но туж шулдыр, видимо. Озьыен, тӥ милемлы та концертъёсты билет басьтӥды ни, а? Ӧтиськом, шуисько, уг ачиз басьты. А валтӥсез кузьым. Яратоно кырӟасен ресторане ветлоды. Кин меда со милям яратоно кырӟась? О, туннэ Бекманов со. О, Бекманов. Яралоз таиз. Нош кызьы меда сое кынмамы люкомы? Разберёмся. Кошким? Кошким. Кытчы, кытчы, нылъёс, кытчы тӥ мынӥськоды? Ресторане. Возьмалэ ай, гажано нылъёс, тӥледыз ӧжытак чебертоно на. О, ресторане мынэм лэсьтӥ. Ой, валам, нош али ми тӥледлы шуж-потӥськом-а? Ӧвӧл, гес валалоды. Мон шуисько, чебертоно. Али мон ачим ымныр посудадэ чеберто. А, нылъёс, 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 пуктэ. Костялэн шуэмез потэ вал. Тӥледыз кӧня ке чеберлэсь эшшо но чебергес кароно на шуыса. Мар вань на талэсь чеберез? Ну, талэсь чеберез, допустим, ваньмыз. Али мон всё-таки кыкнадэс но чеберто. Нылъёс, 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 возьмалэ, возьмалэ. Ми тӥледыз ӧжытгес валалэ. Ми тӥледыз турттӥськом нуыны салон красоты. О. Мар со сыӵе? Ну, со сыӵе салон, кытын тӥледыз шкурить карозы, бурсалозы, лусъёзы, штукатурить карозы, вань йырсидэс бабыльтозы тӥни тазьы тани. Ну, ваньзэ. Ваньзэ. Эшшо мар ке но карозы на дыр, мон уг тодӥськы, ветлэме но, адӟеме но ӧвӧл. На, адӟиське. Всё, кошким. Мынэ, нылъёс. Кошким. Ну, нылъёс, айдолэ, отань кытчы. Кошким ресторане. А, ресторане ӧвӧл, ӧвӧл, нылъёс, салон красоты ӧвӧл на. Малы пачком лям, ваньмыз умой пӧрмоз. Пӧрмоз, пӧрмоз. Гена ӧз пӧлысь одӥгез Гена шулдыртоз тӥледыз, Геннадий Кузнецов. шедьтоз вылтӥды, о, сцена вылын Андрей Корнилов! Ну, туж неожиданно, наверное, да? Уд вераськы, да? Чапкыны косыны. Малы малпай тазьы кырӟаны, малы ке шуоно вань на одӥг кырӟанэ, анайлы шуыса гожтэмын, но таиз вань анайёс понна. И есть в зале русские вообще? Один, два, да? Сколько? Понял. Ну, кылӥське но, ну, а может, кин ке но кылӥз ни та кырӟанэз. Тӥ понна, анайёс, ӟуч кырӟан, казачий романс. Есть на свете много людей, добрых да хороших, только нету мамы моей никого дороже. Только нету мамы моей никого дороже. Над рекою солнце взойдёт, будет день погожий. Знаю, что всегда меня ждёт та, что всегда дороже. Я люблю жену да детей, искренно, но всё же нету милой мамы моей никого дороже. Нету милой мамы моей никого дороже. Есть на свете много людей, добрых да хороших, только нету мамы моей никого дороже. Только нету мамы моей никого дороже. Никого дороже. Кин вералоз анай ужез нылкышно сяна? Со, конечно, Плотникова Анна! Анна Плотникова! Тӥледлы душу выздоровить умой сямен. Но ничего, начало есть. Чырткемесь вань дыр. Анайёс, чурайёс, песяйёс. Али сӥземе потэ мынам тӥледлы тани вань ӟечсэ, ойдо, пиосты мед яратозы. И али сыӵе улон вакыт ведь, толон гинэ тани ми вечер лэсьтӥмы мынам племянникелы, ӟеч служить карыса мед бертоз. И ми возьманы мед быгатом озьы ик. Тӥляд но кошконъёсты вань дыр, родня полады, оло нылпиосты ӟечен мед бертыны быгатозы, я вал-а? Тазалык! Анна Плотникова. Мыным та дуннеез кин усьтэ, аслэсьтыз кужымзэ жалятэк? Кин монэ возьмалляз уй но нунал, дуннеысь умоез анае? Дуннеын кин мусо котькинлэсь, кин утё милемыз кынмемлэсь? Асьмеды яратэ туж кужмо. Со луэ асьмелэн анаймы. Ӝытъёсы книгаос лыдӟылэ, котьмаез со тодэ но вала. Луисько анаенэз, тодӥсько, яратэ анае. Со уг тоды мушкет луконэз. Со тодэ мынэсьтым куронэ. Кыӵе ке куректон ке вуэ, тодӥсько, яратэ анае. Сюрестӥ ке кема ветлӥсько, пыдъёсы жедло, паймисько, шур вамен тэтчыса потыны кин юрттоз? Тодӥсько, анае. Ма, тӥни, Серик, ветлэ татын. Тань, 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 тань. Со, салон красотамы тань кадь ини. Всё, всё, мон. Али асьмелы тонэн воштӥськыны кулэ луоз. Воштӥськыны малы? Ну, нылъёсмы медам милемыз тодмалэ. Ага, ярам, ойдо. Токеш. Осто, нылъёс, мон ноку но таӵе салон красотые ветлэмын ӧвӧл. Усто ик кузьым малпаллям пиосмы. Зол. Вот деревняяз. Мон туж ӵем таӵе салон красотые ветлӥсько. Лиза, тынэсьтыд вообще али нокин но ӧз юа, кытӥ тон полный шуыса ветлӥськод. Ой, кызьы меда асьмемыз чебер карозы ни, нылъёс, паймисько. Ой, паймоно. Сюлмаськисько но. Блин, начос сом колготка дӥсяськем шуыса. Пыдысьтыд корет со дунду. Учкы ай, радям туфлиос вань, ик сёно кадь ӧвӧл-а? Ӧвӧл кадь. Дугды, тэтчыса ортчы али. Нылъёс, та кык кечъёс пиосмылы кельшо. Здрасте! Ӟечбуресь! Шумпотыса пумитаськом тӥледыз чебертон салонамы. Одӥг сеанс куспын ми тӥледыз зэмос нимфаослы пӧрмытом. Приступайте, мон дась. Тӥледлы одно ик шугаринг кароно. Кытысь тон со кылэз тодӥськод? А кытысь ке подсознаниысь потӥз. Нош мар шуэм со, тодӥськод-а? Конечно. Кышкатыса кесяськоно. Ань тазьы. Кеся. Ну вот, пожалуйста, шугаринг лэсьтэмын. Ого. За шугаринг. Ачид-а кыӵе пинал луизы сразу? Пинал ветлӥсьёс сямен лобӟизы. О, табере тынад черодэ. Мама! Эн сюлмаськы, тыныд депиляция гинэ лэсьто. Мама! Тася, три, четыре. А! Тима, кариды, курегъёс! Юри концертын чулка вури вал. Али мон тӥледыз ачим кыктонэз но депилировать каро на вал. Курегъёс ӧвӧл ни, ми удмурт чикаос. Гажано анайёс, пумиталэ Геннадий Бекманов но Любовь Туктарева. Вождэс вае сцена вылэ выль воргорон потэ Геннадий Кузнецов. Малы меда сюлэм зӥбе, Тугантэк. Азьланьтоз концертмес «Вот Гена, нош ик Гена». Геннадий Бекманов, нош со вазын чебер нылаш Любовь Туктарева. В общем, мон нылъёсты рестораназе саунае ӧти. Кыӵе саунае? Со милям эстэмын но ӧвӧл ук ай. Всё под контролем, али переодеваемся. Кыӵе эшшо нош переодеваемся? Саунаын ужасьёсты, давай. Айда, кошки. А ну, чак, а ну, кошки. Чак, чак. Ой. Татын-а, мар-а, сауназы? Мынам таӵе саунаосы ветлэме ик ӧвӧл. Ох, вот деревня, мон таӵе саунаосы туж ӵем ветлӥсько. Ой, Лиза, прекрати! Нокин но уг юа, кытӥ тон веник вузаса ветлӥськод. И вообще, сауна шуонзы эстэмын ик ӧвӧл, лэся, педлон кадь кезьыт. Ма, табере мон веник пыртса куё-а, мар-а? Тӥни, нылъёс, саунаын ужасьёссы лыкто кадь. Али кылзэ сюралом. Блин, безобразие! Кытысь таӵе костюм шедьтӥд тон, зэмзэ ик саунаын ужась адямилэн костюмез-а? Вообще ветлыны умойтэм. Со мыным пичигес но кадь. Эн ӵушты вераськеммес, нылъёс медаз кылэ. О, ӟечбуресь, нылъёс. Емелины печи нимо сауна шумпотыса пумитад верыз. Ого, ой, маке, нылъёс, сауназы эстэмын кадь. Ой, мон тоже пӧсян кутскисько. Мыным но пӧсьлӥз. Со палан милям парилка. Та палан чектало горилка. А отын курилка. Чаль кутске, гармонь бордад ӝутӥсько, дурилка. Лиза! Лиза! Горизонтын горилка пала! Али асьмеос соосты пӧсятом, Лиза, за мной, соучастником будешь. Вань анайёсты ӟечкыла Андрей Камалдинов. Ӟечбуресь, эшъёс! Мусо, дуно анайёс, вань сюлмысьтым ӟечкыласьком тӥледыз праздникен. Котьку таӵе синмаськымон луэ. Шумпотон, яратон вазьылы! Татын туннэ соос туж трос. Анайёсты ӟечкыланы лыктӥллям Сергейёс. умоесь. Мар со сыӵе Даур ТВ? Даур ТВ со виль удмурт интернет-телеканал. Шедьтыны сое капчи. Нырысь ик ВКонтакте мерлыко вотэсын. Шедьтэ Даур ТВ нимо ӧгинэз но соку ик видеоэкранэз адӟоды. Зӥбелэ со вылэ но, вжух, тӥ милемыз учкиськоды. Татын ик валэктондэс но верандэс гожтыны луэ. Та трансляциез тӥ котьку быгатӥськоды шедьтыны татысь. Нош со сяна милям вань нимаз сайтмы но. Пырелэ браузере но утчаськон чуре гожтэ: daur.tv. Вжух! Тани со. Зӥбелэ экран вылэ но учкелэ меӵак эфирмес. Даур ТВ. Учкы удмуртсэ. Нуналлы быдэ. Удмурт кылын. Кутскиськом концерт пӧлысь кыкетӥ люкетсэ. Вумиталэ калык эктонъя «Чебеляй» студия. Мыным тужгес но тӥни со сауна ужасьёс. Нош тӥ вал, пиос, пызьыртэм чушконъёс кадь ветлӥськоды. Мар луиз? Всё нормально, Зина. Зэм ик-а? Зэм, зэм, эн ветлы. Эн ветлы, шуи. Эн матэкты. Всё. Я, пиос, ку ресторанэ мыном? Хоть али, йылпумъяло ни таӵе. О, хоть али. Костюм. Стоп, стоп, стоп. Мыным эшшо одӥг кузьым кулэ на. Кызьы кузьым кулэ на тыныд? Бекмановлэсь кырӟанзэ кылзэме потэ. А хоть али, да? Али ойдо сое. Но ни огшоры, мынам калык радъя залэ пуксьыса учкеме потэ. Погодите, мынам но озьы потэ ай но. А, матын. А, нош кызьы сое тӥнямлы одӥг мае ке люкомы? Тугдэ, тугдэ, тӥ кызьы залэ пуксьыны малпаськиськоды, тӥляд билетты но ӧвӧл. Всё, всё, ну, ну, я с вами. Погнали. Сейчас. В смысле погнали? Сейчас, сейчас. Они что? Они что, да, Мыным тоже весело, что. Отчигес пуктэ-ка вал. Простите. Геннадий Иванович, можно? Ща. Зина, успокойся, не. Лизка, шутила. Лизка! Куке дась со дась. Давай, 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 жди. Давай, запрягай. Чапкы, чапкы. Ма луиз, Лиза? Лиза, ты куда? Тӥ мыным кырӟаны сётоды-а, уд-а? А, всё, всё, вон. А паласьтыз потоно-а, мар-а, интернет? Геннадий Иванович, а, давай, зажигай. Стоп, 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 стоп. Нылъёс, ойдо селфи каром. Ой, Нимаз пурегъёс-а? Пурегъёс, удмурт сикаос. Может, это моя Иванович? Геннадий Иванович, ресторанын пумиськом. До встречи. Геннадий Бекманов. Эн вырты анайды, пыкылы. сьӧлык отчы сюресъёсты. Янгыш-а туж уз пукты пельпумзэ. Шумпотыны кема лэсьтом зэмзэ. Нош улон дасяны выльдыш. Мон Кирос но тырыны ӧй ыш. Бекись сяська нянь ке но пиштэ. Тӥни соин малы со тын кышке? Эн дырты анайдэ пыкылы. Улон туж валантэ, нылы. Лушкаськисез луиз туннэ дано. Ултӥясез адӟо йӧно. Кыкым нырапы тон эшшо ӟечгес. Туж пачкатэ таӵегес. Ӧй вал сыӵе, уг луы ни мукет. Аслам ачим луоз пыдын. Нош улон дасяны выльдыш. Мон Кирос но тырыны ӧй ыш. Бекись сяська нянь ке но пиштэ. Тӥни соин малы со тын кышке? Нош улон дасяны выльдыш. Мон Кирос но тырыны ӧй ыш. Бекись сяська нянь ке но пиштэ. Тӥни соин малы со тын кышке? Эн кылзы анайдэ мусорлы. Улон туж паймымон, турлы. Укыр вакчи сое пыкылы. Туж кузь ачид кадь кылемын. Улон вакчи сое пыкылы. Туж кузь ачид кадь кылемын. Анна Плотникова. Пӧсь чабонъёсын пумитаськом Анна Плотниковае. Буш капалъёсысь йӧтӥз воргоронъёс. Костя Исаков кадь ӧвӧл со. Концертмес азьланьто Сергейёс. Кызьы уд вала шуддэ? Шунтӥськод семьядэ, нылпидэ, изьытэк-ортчытэк муйёстэ, одӥгназ тыр толэзь дуртодэ. Сюлэмдэ шунытчи шобыртэ, сяськаясь шур вылын пылатэ. Семьясыд нош югыт лыз инбам, вожектӥсь тулысэд, шунытсэ кузьмам. Бурдчинлэсь чильпамын чиданэд, адсконтэм кыстӥське мызмонэд. Бурдъясько но кошко нылпиос, бамъёсад шумпотон синвуос. Эн ӧни, ныные, котькыӵе мед луо арлыды, мон котьку, котьку тон вӧзын. Эшшо ке сяськаосын. Тани, сцена вылысен вань анайёсты праздникен ӟечкыламе потӥз но, кылбур кузьмаса ветлӥсько. Тон нормальной-а? Тӥ пӧлысь мон самой нормальноез. Эх, тон, давай ладом! Иначе али ури-бериез узатом вылад. И вообще, вай мыным али татчы та гербаридэ. Узатом пе. Вай пе. О времена, о нравы. Ну, давай. Всё, Лиза, кузьым дась. Кузьым дась ай но, аслым оло кинлы луоз ини та. Зина Лёгорлэн но на днях именникез. Так вот, как раз. Май, мон солы татэк но дасяськи вал ини, басьтӥ открытка. Ой, Советский Союз. Ма, Зине, кызьы ещё же подписать каром? Котика, зайчика. Ма, Лиза, мамалы озьы зверинец кадь гожъяськод. Мусое гожты. О, сейчас. Гожто мон мусое, со козёллы мон гожто мусое. Я, решим ай, кызьы гожты. Ну, ещё же, Зине, кызьы бен. Всё ж таки умойгес но дунтэмгес луоз пусйыны солэсь именниксэ. О, легче простого. Кутскод фломастер-о, стенаё шӧм календарысь 27-ез туж бадӟым пус пусйиськод но ужез быриз. Ма, озьы гинэ-а, мар-а со, Зина, луоз ини? Выгодно. Ма, вообще, мар-а, Зина, вуэз валтыса гинэ но милемлы ум пыже. Никаких милемов, мон на диете. Не на диете, учитесь, берите пример. Берпалъёс милям колхоз бусы басьтӥсь. Ымныр таблица милям триколор таба пасьта. Завидуй молча. Гадьёс мыляз ни в какой дверном проём не лезут. Ми диетаын. Ну, вообще-то, эшъёс, али но, алигес ачим заметила. А во всём виноват шампунь. Мае ай шедьты учкын бутылказъё шампуньлэсь но гожтэмын: придаёт пи объём и пышность. Малы ке таӵе буй-буй-яй кутско. Туннэ нуналысен ик табере мон плащ-тым кутско Фейриен. Таязын, потому что гожтэмын: удаляет жиры, даже самые стойкие. Вот. А тыныд, Лиза, встречный вопрос. А тон малы сыӵе куасьмиськод? Так это, Зина. Биняськиз ини, надо, не надо. Зина, любовь. Ох ты, мекина кулоданчик. Твои-то годы, любовь. Мон, понимаете, та переживать-тэ, куректэ шуса, успокоительной сётъяса улӥсько. Ну, добытчикин аслам виноватэ вань. Успокоительнойместэ слабительной сётъяса. Зина, ма мон тыныд ӧз кутскыса сое ваньзэ копейки до копейки юи-о. Ма малы малпасько, сыӵе потаса-пыраса улӥсько. Только потко пыроно луо, только потко потоно луо, только потко пыроно луо, только потко пыроно луо. Тӥни али но опять. Мира! Дуй давай! Ай, эшъёс, мон раз бертӥ, инты но шедьтӥз-а, ӧз-а та. Шонер, шонер, кошке. Тӥ али мыным чик-чак кулэ ӧвӧл. Адӟиды ке ваньзэ, тае нерваос туж чидалэ. Тани залэ васькакумы, тӥни отысь воргоронъёс кудӥз-огез тыбыр улме маялтӥзы. А кудӥз ке но чепыльтӥз кадь потӥз. поно. Учке, пегӟыны дасяськемын. Равняйсь, встали. Айда. За мной ходи. Ӟуч лэся уг вала. Малы кышкадод, нацистский, хоть бы поделился. Кудӥзлэн пиялаз пуки вал. Айда, сое но отчы чай доры но султы. А нош, Лиза, чай, сьӧрам чай, куать кузя на больница, кин ке но татын инты сётыны печатӥськиз. Цена вылэ перевод, охранникез Лизалэ. Айда, чай. А чай сьӧрам на уг ке, пытьтон ке уг тод на. Вот, айда, тӥни сумкадэ сёт, бускельзэ но сьӧраз басьтом. Ӵош лыктӥды дыр ук, всё равно. Одӥг азе султозы ини, пастухись выжъёс кадь. Ачим вӧзаз ябрасал. Чырткем ай, посла, эша. Тӥ доры послал со монэ. Айда, нерва, эн ай, тани татын до того, что воргорон пукыны кулэ, о. Эн ай, со бригадир татын пуке вал, со мыным должен вал. Кытын вал со? Где? Отын. Лиза! Я тоже нашла. Я тоже нашла. Другое замеда. Тодматско, эшъёс, пусть таке косизы. Артистъёс сямен полукругом султӥллям. Тодматско, знакомиться будем, тон ӟуч пормы, шуизы. Дениска шу, так редиска луоз. Владимир. Володь. Мишка. Мишка. Стёпа, Мишка. Тӥ бон артэ пуккоды вал но, мар-о тӥ? Дениска. Ачим тодо. Мишка. Ага, Петр но вылэм на. Миш. Мишка, статчи чале. Команда, эшъёс, Мишки. Мишка, султы. А таиз? Две редиски. Шораз Петыр. Петыр шораз. Володь, тон татын, мон вӧзын сыло. Петыр, мар ӧз вала ни. Редискаез вискы, султы, шуи ук. Володь, тон татын сыл. Эшъёс, вань ай. Вот, тӥ монэ туннэ туж сӥлы кариды, давай юртты. Ой. Костик, собере та Володез Лизка доры нуллоно. Али мон тӥледлы буква сёто. Ай. Юртты, эше. Таз лэся, нош созэ берат, берат. Две пе солы, три тут вообще-то. Не то что лыдъяськемез, лыдъяськемез луэ меда. Всё. А ты запомнила, кыӵе букваез берат? Берытскыса учкы. Кышноедлэсь юа, кыӵе буква. Мон туртозь. Умой учкы, Петыр, кыӵе буква берат. Я. Ини. Так. Юа, юа кышноедлэсь берытскыса, кыӵе буква садьмиське. Какая буква сзади? Наконец-то, экстрасенс. Всё. Лизка доры. котькудӥз. Умой доставить кар. Целости, сохранности. Озьыен, эшъёс, тӥ азьын ӵошатскон ортчытом. Мишки против двух редисок и Петьки. Мон тӥледлы кылъёс верало, о. Нош тӥ паллянысен буре со кылэз тыбыр-дабыр лэсьтыны кулэ. Кыӵе буква тӥ берады, тодӥськоды-а? Тоже дело, учке. Кыӵе? Н. Точно удмурт. Эн уг шу, Н, пе. Ярам, тынад Н, тынад кыӵе? Л. Л. Л буква яке зэмос лы берад? Л. Тынад кыӵе? Бере, кызьы шуыны малпаськод? Кыӵе буква? Ы, ярам. Озьыен, кин бере кылёз, куинь кыл гинэ вераськод, тӥ тыпыр-тапыр бызьылыса со кылдэс пӧрмытыны кулэ, калык лыдӟоз, валады-а? Азяды ке берыктоно, сыӵе кыл мед пӧрмоз. Кылсярысь, сын пӧрмытоно. Йырсын, кудӥныз йыркобымез сынаськом. Давай, ӵаляк. Али ик, эшъёс, алфавитазы йыромозы ни. Кытчы бергай. Стоять! Сын, пе. Кыӵе вакытысен тӥ бурысен паллянэ лыдӟиськыны кутскиды ни? Наконец-то, да, понял. Всё. Кыӵе пӧрмиз? Сын. Йырсын. Валады-а, ма кароно? Кин бере кылёз? Кин бере кылёз, синэн визез одӥг арнялы гуртаз нуоз. Соослэн туж потэ курортэ. Валады-а, кыкетӥез кыл? Сик. Сик. Кин первой? Сик. Пӧзьты чабыръёс но. Редискаос ӵалякгес вал. Потому что самой бадӟымез редиска. Зол малпаське. Берло верало марлы. Куинетӥез кыл, так, 1-0. Редискаос формо. Валады-а? Одӥг, кык, куинь, син! Кин первой вал, Мишкаос-а? Мишкаос. Молодцы, 1-1. Вал! Одӥг, кык, куинь, вал! Должен быть вал. А кызьы не будет, букваостэс уд чале ук. Ага, нет вала, пе, ӵемез потты кутскем солэн валэз. Точно, Петя, ӧй нимыз Петя, редискаос пӧлын. Йыромын, тон кымал тазьы. Так, 2-1 луиз. Эшъёс, котьма каре но, дырмытэ но вормисьёс, мишикъёс, потопаськи чабыръёс. Кипъёс, вождэс эн вае. Юнме гинэ куинь кузям потэ ук, так что вормиды бере, тӥ доры ми быдэн-быдэн тӥннамы курортэ мынӥськом. Валэкты, валэкты. Кык паськыт кунян сюдоно. Курортэ шуиськоно, ужаны мыныны туртэ. Туж бадӟым тау, та букваостэс гуртады нуэ но, та нуналэз малпаса, котькуд ӝыт кылъёс пӧрмытъяса пукея вай. Куинь буквалэсь. Туж бадӟым тау, паськыт чабыръёс! Мон валасько, что нимыз Дениска, и со валам, что мон солы редиска сёто. Так, Дениска, кыӵе редиска. Гужем лыкты дорам, юри будэтон редиска. Вераським-а? Тау. Шуиськом тау воргоронъёслы, эшъёслы, компанияосты, песянайёсты, чужанайёсты праздникен ӟечкыласа, шудбур но юн тазалык сӥзьыса, пумиталэ тӥ понна кырӟа Онди! Онди, давай! Кабардино-Балкария, пумиталэ, эшъёс! Тау бадӟым. Нош одӥг кырӟан эшшо тӥ понна гажано эшъёс. Андрей Коломкинов! Ӟырдыт пӧськи чабонъёс, куро тӥлесьтыд юраос. Сотэк уг потэ. Давай, давай, чургес, чургес, давай. Молодец, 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 молодец. Давай. Всё. Шораз? Туж умой. Туж шораз. Ну, давай. Сиён-юон кулэ. Сейчас, сейчас. Сиён-юонлы уксё кулэ. А? Нош уксё ӧвӧл. Соин ик мон театрысь бутафорский сиён вайи вал. О-о. Мар малпаськод, милям нылъёс мозмозы-а талы? Уверен. Ну, адӟом ини, я. Во. О, во, тӥни нылъёс. Татчы, татчы, чалелэ, чалелэ. Пиос! Тӥ татын-а? Татын, татын, на голос, чаль, на голос. Голос, голос! Пиос, тӥ татын-а? Татын, татын, татын. Вот. Голос, голос, шуисько, тӥ ӧд чумно-а? Но, пиос, нош малы таӵе маска дӥсян косӥды, номыр уг адӟы? А ресторанлэн концепциез сыӵе, ресторан кутэммы милям. О-о. Мынам таӵе ресторане ветлэме ӧвӧл на. Вот деревня. Мон каждый нунал таӵе ресторане ветлӥсько. Ох, Тамиза, тебя никто не спрашивает. Кытӥ кыӵе ресторанъёстӥ ветлӥськод, парсетлод ходок тыса. Ой, милемыз тани сюдозы дыр ук, кадь сюмани. Ма, конечно, сюдозы, конечно. Ресторан «Хлеб-соль» нимаське бере. А малы? Шумпотыса пумитад тӥледыз ресторанмы «Хлеб-соль». А малы «Хлеб-соль», со сяна сиён ӧвӧл-а, мар-а? Ресторанмы «Хлеб-соль» фестиваль луыса пӧрмемын, валаськод-а? Тани 1-тӥ июле фестивале лыктоды, и соку ваньзэ асьтэос адӟоды Лудорвай музейын но. Ма, кызьы ми адӟом маскаен ук? Так это, усьтоды дыр маскадэс соку ни. Осто! Мар мон али сии? А, я оло яблок, оло яке виноград, адӟыса ӧй вутты. Осто, малы та пластмасса? Так это, кисьмаса ӧз на вутты дыр. Ой, зараза, пиньёсме но пургытъяй. Пиос. А. Тае чорыг кадь ук. Мон зыръя. А я мума. Уг шӧдӥськы. Мума. О, ага, мон так-то чорыг сиыны туж яратӥсько. Ох, тае ӝӧк шедьтоно вал. Сур юыны тае умой луоз. Мын, мын, мын. Вот. Пиос! А. Маке ми йӧл уг, ото, йӧлвыл уг шедьтӥськы. Малы тыныд йӧлвыл? Ма милем сиён-а? Милем йӧлвылтэк ческыт уг поты. Исаков, учкы ай, со салфеткаостӥ сиён. Вешконо ӧд вера ваньзэ. Лиза, со милем ӧвӧл ук. Мар луоз? Бешбармак, со йӧлвылтэк сиё. Яська. А нош Бекманов кытын? А, али луоз. Ага, тани али. А тӥни, тӥни, лыктэ ни, тӥни. Тон пуксьылэ, пожалуйста. Да. Кытын Бекманов? Лифт потэ. Шыпын мускул каризы. Да, пуксьылэ, кыӵе вань, сейчас, Геннадий Иванович. О, Геннадий Иванович, тани. Сюдоно сое ук. А, сюдэлэ, сюдэлэ. Сюдэлэ, сюдэлэ, одно ик сюдэлэ. Тыпы кадь. О, одӥг но кыӵе, ой, тушыз но ӧвӧл. Вань, тани, вань. Мар та вообще? О! Не понял, номыр но. Кытын но Геннадий Иваныч? Изам ай та воблаез. Ничего нас устроили. Ну, давай. О, мон соос луи, тӥни та возьмато, тӥни та чо вобладлэн камбала кутят. Давай. Сколько себя ночей глухих я провёл, потом не помня их. Сколько я тебя искал других мог не находил. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне так счастье уготовил Бог, я твоих ног. Я как попало жил и думал мог, а может, это всё и есть любовь. Только посмотрев в твои глаза, понял, что со мной моя судьба. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне это счастье уготовил Бог, я у твоих ног. Можно фонарики включить? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Привет, моя песня, вернись. Женщина воздух, женщина радость. Мне это счастье уготовил Бог, я у твоих ног. Женщина воздух, женщина вода, женщина радость, женщина беда. Мне это счастье уготовил Бог, я у твоих ног. Я у твоих ног. Ну, тау, туж бадӟым тау. Тау, тау, тау. Ну, тау, тӥледлы тау. Ну, кызьы шуод, наверно, малпаськоды ни, та Корнилов маке ӟуч гинэ кырӟан кырӟа, озьы? Озьы малпады? Бен или ы, или о? Уг валаськы. Та кытын мар заявлениос на вань на татын? Конечно, кырӟало удмурт кырӟан. Но та азьын ӟечкыламе потэ, Валентина Геннадьевна Гордеева татын. Вань-а? Возьдаськытэк. Солы туннэ 65 арес тырме, ӟечкылало сое нылъёсыз, туж шуныт кылъёс веразы. Ваньзэ умойзэ тӥледлы. Монэ но кафе ортчытӥзы после концерта тӥ доры мыныны. Ну, таиз шутка, конечно. Но вирме фонарикъёстэс мар ай кариды, ватӥды. Мыным туж чебер тӥ шоры учкыны со фонарикъёсын. Тӥледлы не знаю, уг тодӥськы. Кошким азьлань! Шур бадӟым тау, тау. Шулдыртӥз ӝытмес Андрей Корниловез. Кыл сётон мукетызлы, Бекманов Геналы. Тол келяд астэ дорад, мон огнам, огнам кылӥ. Тон лэсьтӥд ме валаса, синъёстэ нянь-нянь кыни. Мон ветло на урамтӥ, кырӟало мед тань луэ. Ойдо изьым сынатӥ, веръя, веръя, ой, вормэ. Тон одӥг адӟод монэ, пусмыртӥ дорам бызёд. Чыгыртод, чыгыртӥд тонэ, йырсиед монэ мыйтоз. Мон ветло на урамтӥ, кырӟало мед тань луэ. Ойдо изьым сынатӥ, веръя, веръя, ой, вормэ. Мон ветло на урамтӥ, кырӟало мед тань луэ. Ойдо изьым сынатӥ, веръя, веръя, ой, вормэ. Ӵуказе тон жалялод, келяны мед шуыса. Ӵуказе тон валалод, мон ӧй пӧя шуыса. Ойдо изьым сынатӥ, веръя, веръя, ой, вормэ. Мон ветло на урамтӥ, кырӟало мед тань луэ. Ойдо изьым сынатӥ, мон ветло на урамтӥ, кырӟало мед тань луэ. Ойдо изьым сынатӥ, ойдо изьым сынатӥ. Мон ветло на урамтӥ. Праздникен! Эх, пиос, пиос. Праздник понна ведь кузьым но лэсьтыны ӧд быгатэ. А мыным кельшиз вообще-то. Но мыным но. Так то мыным но кельшиз. Просто кыӵе ке романтикаез ӧз тырмы кадь. Романтика? Луоз тӥледлы романтика, Костя, лыдӟы. Ой, кылбур, а? Кыӵе? Хоть кыӵезэ. Ярам, лыдӟом. Но мыным со понна Крутихин кулэ. Малы тыныд Крутихин? Крутихин! Крутихин кулэ мыным. Чаль, чаль, чаль. Вай кидэ, ми тонэ гажаськом. Ми понна уй-нунал тыршиськод ке, милемыз азьлане итӥськод ке, серттэмысь милемыз югытэ поттыны дугдытэк тыршиськод ке, ми тонэ гажаськом. Вай кидэ, эминникеныд. Соос кызьы на троих поделят Крутихинэз? Разберутся, а уж быгато. Озьы. Мон тыныд верай вал ук. Кылбур нылъёслы, анайёслы, варманайёслы тупатьса лыдӟоно. А мон таӵезэ гинэ тодӥсько вал сое. Гажано анайёс, варманайёс, вождэсэн вае, туннэ тӥледлы романтика уз гес пӧрмы. Кызьы уз? Романтика луоз? Луоз? Луоз. О, Наговицын! Наговицын! Ум столицы, ча. Тон али тодӥськод-а, кинлы укшаськод? Кинлы? Ижы Пегялянь ветлэ. Кылбур вера. О-о, лирической. Малы кылбур? Татын кырӟан кулэ. Кырӟа Вадим Дмитриев. Мынам гинэ тон монэ валаськод, синъёсым учкыса малпанме лыдӟиськод. Быдэс улонад луко кышнорудо, дуннеысь вань кылбуръёс анайме данъяло. Котькуд минутэ малпа монэ, тодаз вае пичи дырме. Уг вунэт ноку но мон тынэсьтыд небытгиостэ, ветлазы, вешазы, ӟыгыръязы быдэс улонме. Ассэ жалятэк будэтэ нылпизэ, изьытэк ортчытэ уноёссэ. Анай кыллэсь кыл ӧвӧл кужмогес, чебергес, дуногес, мусогес, небытгес. Эн мӧзмы ноку со анаез, вӧзад котьку мынам вылӥ. Кулэ луи ке, мон небытсысь ноку дыртыса, лыдӟыса, лыдӟыса тон доры. Гажано, яратоно анайёс, вань сюлмысьтым ӟечкыласько тӥледыз таӵе мусо, небыт праздникенды. Яратоно луэ, шудо-буро, гажамон. Тау бадӟым тӥледлы, тӥ вань шуыса. Анай шумпотоз соку гинэ, ку солэн нылпиез шедьтоз ас шудзэ. Эн карылэ вӧсь мынэсьтым анайме, со мынам утисе Инмаре кылчинэ. Ойдо нош туннэ кырӟалом ӵошен, вунэтом ик кулэстонъёсмес. Трос-а кулэ меда асьмелы, эшъёс, тыршыны, анаймес быгаталмес шуыны. Ойдо нош туннэ кырӟалом ӵошен, вунэтом ик кулэстонъёсмес. Трос-а кулэ меда асьмелы, эшъёс, тыршыны, анаймес быгаталмес шуыны. Трос-а кулэ меда асьмелы, эшъёс, тыршыны, анаймес быгаталмес шуыны. Тау бадӟым. Праздникен! Адӟиськом та сценалы туннэ ӝытмылэсь артистъёссэ. Бӧрдъя нылъёсын пумиталэ! Потэ, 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 кисьтыса, возьдаськытэ та сценалы. Самой возьдаськытэ, потэ, потэ. Вань анайёсмес туннэ ӝытэ ӟечкылазы. Ури-бери Оьна! Ури-бери муксёс! Кырӟанъёсынызы шулдыртӥзы Сергейёс, Геннадий Бекманов, Ельмечка Юраос, Андрей Корнилов, Анна Плотникова, Вадим Дмитриев, Сергей Наговицын, Константин Никитин, Константин Исаков. Гажано анайёс, ваньдэсты ӟечкыласьком та шулдыр, шуныт, шуныт нуналэн, шумпур, тазалык тӥледлы. Котьку но палэнтӥ мед ортчозы кайгуос но синкылиос. Анайёс, тӥледлы музъемозь йыбырттыса тау шуиськом. Тау но выльысь пумиськытозь. Ӟеч луэ! Ӟеч луэ!